Eğittir. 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 Virkur. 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 Dagblað. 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 Tilhneigur. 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 Festi. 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 Feimin. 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 Sækjum. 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 Umfang. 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 Opinber. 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 Glæpur. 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 Eitur. Eitur. Virkur. Virkur. Dagblað. Dagblað. Tilhneigur. Tilhneigur. Festi. Festi. Feimin. Feimin. Sækjum. Sækjum. Umfang. Umfang. Opinber. Opinber. Glæpur. Glæpur. Stykki. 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 Dæmi. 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 Sal. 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 Umhverfi. Umhverfi. Umhverfi.
Umhverfi. Byrði. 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 Ýmsar. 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 Geisla. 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 Jarða. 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 Nokkrir. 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 Vista. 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 Stykki. Stykki. Dæmi. Dæmi. Sal. Sal. Umhverfi. Umhverfi. Byrði. Byrði. Ýmsar. Ýmsar. Geisla. Geisla. Jarða. Jarða. Nokkrir. Nokkrir. Vista. Vista. Einkennisbúningur. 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 Setning. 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 Hermaður. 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 Úlingur. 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 Renna. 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 Líka. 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 Ræða. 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 Dælt. Dælt.
Dælt. Dælt. Maga. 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 Fullkomin. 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 Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Setning. Setning. Hermaður. Hermaður. Úlingur. Úlingur. Renna. Renna. Líka. Líka. Ræða. Ræða. Dælt. Dælt. Maga. Maga. Fullkomin. Fullkomin. Samfélag. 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 Ákveða. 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 Batna. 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 Tvisvar. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Undir. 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 Líkamlegt. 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 Einmana. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Samfélag. Samfélag. Ákveða. Ákveða. Batna.
Batna. Tvisvar. Tvisvar. Á milli. Á milli. Undir. Undir. Líkamlegt. Líkamlegt. Einmana. Einmana. Draga úr. Draga úr. Grunn atriði. Grunn atriði. Tilkynna. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Strax. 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 Máttur. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Skin. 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 Laukur. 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 Duglegir. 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 Gestur. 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 Stoltur. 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 Tilkynna. Tilkynna. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Strax. Strax. Máttur. Máttur. Búa til. Búa til. Skin. Skin. Laukur. Laukur. Duglegir. Duglegir. Gestur. Gestur. Stoltur. Stoltur.
Vakna. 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 Mistakast. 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 Cross. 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 Uppgötva. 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 Tví. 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 Au. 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 Ritgerð. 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 Helvíti. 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 Smiður. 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 Melungs. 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 Vakna. Vakna. Mistakast. Mistakast. Cross. Cross. Uppgötva. Uppgötva. Tví. Tví. Á. Á. Ritgerð. Ritgerð. Helvíti. Helvíti. Smiður. Smiður. Melungs. Melungs. Vísvitandi. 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 Vandræði. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Bilið. Bilið. Bilið.
Bilið. Laun. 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 Skin. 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 Framundan. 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 Samskipti. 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 Stela. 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 Upphátt. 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 Vísvitandi. Vísvitandi. Vandræði. Vandræði. Skiptast á. Skiptast á. Bilið. Bilið. Laun. Laun. Skin. Skin. Framundan. Framundan. Samskipti. Samskipti. Stela. Stela. Upphátt. Upphátt. Dun. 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 Vinóttu. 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 Þorp. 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 Rökrétt. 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 Sársauki. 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 Árás. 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 Bráð. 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 Kenna. Kenna.
Kenna. Kenna. Sammola. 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 Tone. Tone. Vinote. Vinote. Thorp. Thorp. Rökrétt. Rökrétt. Sársauki. Sársauki. Árás. Árás. Bráð. Bráð. Kenna. Kenna. Sammála. Sammála. Einn. Einn. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Verslun. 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 Hvenar. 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 Sjón. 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 Rúm. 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 Móta. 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 Drulla. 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 Ärme. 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 Här är framman. Här är framman. Här är framman. Här är framman. Keppni. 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 Átta sig á. Átta sig á. Verslun. Verslun. Hvenar?
Hvenar? Sjón. Sjón. Rúm. Rúm. Móta. Móta. Drulla. Drulla. Ermi. Ermi. Hér að framan. Hér að framan. Keppni. Keppni. Ná. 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 Sturtu. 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 Örlítið. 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 Varla. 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 Eðlilegt. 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 Stigi. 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 Viss. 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 Kveiti. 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 Snjallt. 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 Ná. Ná. Sturtu. Sturtu. Örlítið. Örlítið. Varla. Varla. Eðlilegt. Eðlilegt. Höll. Höll. Stigi. Stigi. Viss. Viss. Kveiti. Kveiti. Snjallt. Snjallt.
Loki. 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 Kanski. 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 Verski. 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 Bardaga. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Sjóða. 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 Passa. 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 Þétt. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Þræll. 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 Loki. Loki. Kanski. Kanski. Verski. Verski. Bardaga. Bardaga. Halda áfram. Halda áfram. Sjóða. Sjóða. Passa. Passa. Þétt. Þétt. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Þræll. Þræll. Fjórðungur. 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 Hvítkál. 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 Duft. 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 Meðaltal. Meðaltal. Meðaltal.
Meðaltal. Viðgerð. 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 Framtíð. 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 Hugur. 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 Æðislegt. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Fjórðungur. Fjórðungur. Hvítkál. Hvítkál. Duft. Duft. Meðaltal. Meðaltal. Viðgerð. Viðgerð. Framtíð. Framtíð. Hugur. Hugur. Æðislegt. Æðislegt. Í staðinn. Í staðinn. Þar til. Þar til. Staðreynd. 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 Snyrtilegur. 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 Öðlast. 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 Minniháttar. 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 Perin. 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 Huga. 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 Tilhera. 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 Staður. Staður.
Staður. Staður. Búast. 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 Inntak. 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 Staðreynd. Staðreynd. Snirtilegur. Snirtilegur. Öðlast. Öðlast. Minniháttar. Minniháttar. Berinn. Berinn. Huga. Huga. Tilheyra. Tilheyra. Staður. Staður. Búast. Búast. Inntak. Inntak. Þunglindi. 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 Endurtaka. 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 Þykkt. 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 Venda. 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 Sviði. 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 Hrár. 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 Merki. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Öld. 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 Þunglindi. Þunglindi. Endurtaka. Endurtaka. Þykkt.
Þykkt. Venda. Venda. Sviði. Sviði. Hrár. Hrár. Merki. Merki. Íttu á. Íttu á. Öld. Öld. Hreiður. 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 Rödd. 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 Hugrekki. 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 Öðruvísi. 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 Kerti. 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 Tugi. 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 Þjást. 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 Minnstur. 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 Netto. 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 Forðast. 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 Hreiður. Hreiður. Rödd. Rödd. Hugrekki. Hugrekki. Öðruvísi. Öðruvísi. Kerti. Kerti. Tugi. Tugi. Þjást. Þjást. Minnstur. Minnstur. Netto. Netto. Forðast. Forðast.
Nema. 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 Aldrei. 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 Jörð. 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 Skjal. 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 Lög. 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 Laus. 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 Nál. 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 Þvottahús. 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 Leif. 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 Blindur. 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 Nema. Nema. Aldrei. Aldrei. Jörð. Jörð. Skjal. Skjal. Lög. Lög. Laus. Laus. Nál. Nál. Þvottahús. Þvottahús. Leif. Leif. Blindur. Blindur. Tilraun. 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 Tímaritið. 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 Meðan. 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 Hlýða. Hlýða. Hlýða.
Hlíða. Jafnvel. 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 Vakandi. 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 Vinna. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Markmið. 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 Virðingu. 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 Tilraun. Tilraun. Tímaritið. Tímaritið. Meðan. Meðan. Hlíða. Hlíða. Jafnvel. Jafnvel. Vakandi. Vakandi. Vinna. Vinna. Æfa sig. Æfa sig. Markmið. Markmið. Virðingu. Virðingu. Erfitt. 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 Fullorðinn. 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 Navi. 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 Kvikmynd. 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 Mannfjöldi. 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 Starf. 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 Til. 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 Tækifæri. Tækifæri.
Tækifæri. Tækifæri. Undirbúa. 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 Her. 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 Erfitt. Erfitt. Fullorðinn. Fullorðinn. Navi. Navi. Kvikmynd. Kvikmynd. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Starf. Starf. Til. Til. Tækifæri. Tækifæri. Undirbúa. Undirbúa. Her. Her. Brúðkaup. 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 Innan. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Tungu. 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 Brána. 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 Falleg. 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 Útsýni. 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 Hita. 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 Tilfinning. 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 Bakgrunnur. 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 Brúðkaup. Brúðkaup. Innan. Innan. Nú þegar.
Nú þegar. Tungu. Tungu. Brána. Brána. Falleg. Falleg. Útsýni. Útsýni. Hita. Hita. Tilfinning. Tilfinning. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Fræ. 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 Venjulega. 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 Nemandi. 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 Koti. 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 Hala. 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 Beta. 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 Forvitin. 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 Lof. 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 Trope. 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 Aðgerðalaus. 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 Fræ. Fræ. Venjulega. Venjulega. Nemandi. Nemandi. Koti. Koti. Hala. Hala. Beta. Beta. Forvitin. Forvitin. Lof. Lof. Trope. Trope. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus.
Verkalýðsfélag. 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 Þrumuveður. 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 Herferð. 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 Blokk. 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 Sigla. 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 Saga. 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 Eia. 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 Sinisort. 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 Fast. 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 Spenntur. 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 Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Þrumuveður. Þrumuveður. Herferð. Herferð. Blokk. Blokk. Sigla. Sigla. Saga. Saga. Eia. Eia. Sinisort. Sinisort. Fast. Fast. Spenntur. Spenntur. Menning. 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 Húsgögn. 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 Starfa. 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 Tónalegur. Tónalegur. Tónalegur.
Dónalegur. Pilla. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Undra. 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 Svipað. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sofandi. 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 Menning. Menning. Húsgögn. Húsgögn. Starfa. Starfa. Dónalegur. Dónalegur. Pilla. Pilla. Á bak við. Á bak við. Undra. Undra. Svipað. Svipað. Annað hvort. Annað hvort. Sofandi. Sofandi. Spjall. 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 Virðast. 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 Kvarta. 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 Jaft. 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 Hækka. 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 Mitti. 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 Trust. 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 Viðskipti. Viðskipti.
Viðskipti. Viðskipti. Blessun. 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 Framleiða. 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 Spjall. Spjall. Virðast. Virðast. Kvarta. Kvarta. Jafnt. Jafnt. Hækka. Hækka. Mitti. Mitti. Traust. Traust. Viðskipti. Viðskipti. Blessun. Blessun. Framleiða. Framleiða. Slys. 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 Haf. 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 Tilkynna. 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 Tíma. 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 Mæta. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Strand. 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 Uppbygging. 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 Skell. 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 Þráður. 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 Slys. Slys. Haf. Haf. Tilkynna.
Tilkynna. Tíma. Tíma. Mæta. Mæta. Taka þátt. Taka þátt. Strönd. Strönd. Uppbygging. Uppbygging. Skell. Skell. Þráður. Þráður. Rafmagns. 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 Gestgjafi. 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 Útskrifast. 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 Tilgangur. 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 Hæl. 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 Háskóli. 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 Höndla. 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 Skoða. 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 Ríkur. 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 Hæfileika. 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 Rafmagns. Rafmagns. Gestgjafi. Gestgjafi. Útskrifast. Útskrifast. Tilgangur. Tilgangur. Hæl. Hæl. Háskóli. Háskóli. Höndla. Höndla. Skoða. Skoða. Ríkur. Ríkur. Hæfileika. Hæfileika.
Áhuga. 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 Sjúkdómar. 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 Milljónir. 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 Samband. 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 Markfalda. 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 Alveg. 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 Alvöru. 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 Ljóð. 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 Venja. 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 Klifra. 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 Áhuga. Áhuga. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Milljónir. Milljónir. Samband. Samband. Margfalda. Margfalda. Alveg. Alveg. Alvöru. Alvöru. Ljóð. Ljóð. Venja. Venja. Klifra. Klifra. Keppinautur. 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 Brenna. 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 Verð. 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 Járnbrautum. Járnbrautum. Járnbrautum.
Járnbrautum. Gott. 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 Ævintýri. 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 Dauður. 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 Fjarlæga. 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 Endanleg. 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 Musteri. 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 Keppinautur. Keppinautur. Brenna. Brenna. Verð. Verð. Járnbrautum. Járnbrautum. Gott. Gott. Ævintýri. Ævintýri. Dauður. Dauður. Fjarlæga. Fjarlæga. Endanleg. Endanleg. Musteri. Musteri. Heila. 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 Hrættur. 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 Giska. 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 Heyrnarlaus. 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 Kallkyns. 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 No. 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 Hlutfall. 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 Annars staðar. Annars staðar.
Annars staðar. Annars staðar. Ástæða. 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 Bíta. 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 Heila. Heila. Hrættur. Hrættur. Giska á. Giska á. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Kallkyns. Kallkyns. Nó. Nó. Hlutfall. Hlutfall. Annars staðar. Annars staðar. Ástæða. Ástæða. Bíta. Bíta. Ull. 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 Með. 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 Kafli. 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 Járn. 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 Jafnvægi. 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 Ríkisborgari. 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 Sérstakt. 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 Áhersla. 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 Hósti. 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 Nauðsynlegt. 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 Ull. Ull. Með. Með. Kafli.
Kabli. Járn. Járn. Jafnvægi. Jafnvægi. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Sérstakt. Sérstakt. Áhersla. Áhersla. Hósti. Hósti. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Þoku. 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 Mögulegt. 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 Vopn. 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 Stríð. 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 Banka. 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 Kastala. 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 Sekur. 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 Hraður. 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 Satt. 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 Neta. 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 Þoku. Þoku. Mögulegt. Mögulegt. Vopn. Vopn. Stríð. Stríð. Banka. Banka. Kastala. Kastala. Sekur. Sekur. Hraður. Hraður. Satt. Satt. Neta. Neta.
Bardagi. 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 Heppnast. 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 Opp. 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 Andardráttur. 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 Leiða. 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 Svæði. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Jarðaber. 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 Lyfta. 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 Flæði. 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 Bardagi. Bardagi. Heppnast. Heppnast. Opp. Opp. Andardráttur. Andardráttur. Leiða. Leiða. Svæði. Svæði. Rugla saman. Rugla saman. Jarðaber. Jarðaber. Lyfta. Lyfta. Flæði. Flæði. Merkja. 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 Skemmtun. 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 Vaxa. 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 Olusk. Olusk. Olusk.
Olusk. Boji. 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 Tól. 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 Lif. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Kæru. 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 Fagna. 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 Merkja. Merkja. Skemmtun. Skemmtun. Vaksa. Vaksa. Olusk. Olusk. Bogi. Bogi. Tól. Tól. Lif. Lif. Í gegnum. Í gegnum. Kæru. Kæru. Fagna. Fagna. Hitastig. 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 Flugmaður. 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 Hæð. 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 Kvíða. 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 Hort. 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 Propa. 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 Samtals. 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 Svo. Svo.
svo svo teiknimynd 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 samþykkja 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 hitastig hitastig flugmaður flugmaður hæð hæð kvíða kvíða horn horn hrópa hrópa samtals samtals svo svo teiknimynd teiknimynd samþykkja samþykkja fær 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 rautt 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 brjóta saman brjóta saman brjóta saman brjóta saman þreyttur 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 hamingjusöm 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 blaði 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 villa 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 breið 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 fjall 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 Ford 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 Fire Fire Rött Rött brjóta saman
Brjóta saman. Þreyttur. Þreyttur. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Blaði. Blaði. Villa. Villa. Breið. Breið. Fjall. Fjall. Forn. Forn. Vefja. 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 Vitlaus. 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 Fjársjóður. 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 Skulda. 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 Deila. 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 Beia. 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 Skordýr. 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 Skattur. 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 Snúa. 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 Vefja. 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 Vitlaus. Vitlaus. Fjársjóður. Fjársjóður. Skulda. Skulda. Deila. Deila. Beia. Beia. Skordýr. Skordýr. Skattur. Skattur. Snúa. Snúa.
Þægilegt. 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 Nagli. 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 Undarlegt. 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 Fyrirgefa. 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 Landamærin. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Útsending. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Staða. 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 Heilsugæslustöð. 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 Þægilegt. Þægilegt. Nagli. Nagli. Undarlegt. Undarlegt. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Landamærin. Landamærin. Bæta við. Bæta við. Útsending. Útsending. Gisti heimili. Gisti heimili. Staða. Staða. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Sterkan. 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 Hvar. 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 Viðvörun. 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 Sérstniðin. Sérstniðin. Sérstniðin.
Sjastniðin. Kostur. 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 Hreyfing. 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 Finnst. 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 Þó. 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 Vondur. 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 Meðal. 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 Sterkan. Sterkan. Hvar. Hvar. Viðvörun. Viðvörun. Sjastniðin. Sjastniðin. Kostur. Kostur. Hreyfing. Hreyfing. Finnst. Finnst. Þó. Þó. Vondur. Vondur. Meðal. Meðal. Beint. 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 Hætta. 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 Grafa. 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 Niðurstaða. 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 Sandur. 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 Rétt. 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 Verkefni. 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 Ósigur. Ósigur.
Ósigur. Ósigur. Lofa. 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 Áhrif. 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 Beint. Beint. Hætta. Hætta. Grafa. Grafa. Niðurstaða. Niðurstaða. Sandur. Sandur. Rétt. Rétt. Verkefni. Verkefni. Ósigur. Ósigur. Lofa. Lofa. Áhrif. Áhrif. Án. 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 Verð. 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 Heilla. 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 Óvart. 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 Skipa. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Eldri. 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 Pottur. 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 Skuggi. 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 Kurtis. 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 Án. Án. Verð. Verð. Heilla.
Heilla. Óvart. Óvart. Skipa. Skipa. Hætta við. Hætta við. Eldri. Eldri. Pottur. Pottur. Skuggi. Skuggi. Kurteis. Kurteis. Nágranni. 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 Skuld. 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 Þróa. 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 Aðal. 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 Veðurfar. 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 Rót. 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 Sérstaklega. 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 Þjófur. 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 Tapa. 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 Yfirborð. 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 Nágranni. Nágranni. Skuld. Skuld. Þróa. Þróa. Aðal. Aðal. Veðurfar. Veðurfar. Rót. Rót. Sérstaklega. Sérstaklega. Þjófur. Þjófur. Tapa. Tapa. Yfirborð. Yfirborð.
Æfa. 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 Heimskur. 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 Ramma. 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 Náungi. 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 Skortur. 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 Byrja. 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 Vasi. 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 Jarðvegur. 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 Engin. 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 Æfa. Æfa. Heimskur. Heimskur. Ramma. Ramma. Náungi. Náungi. Skortur. Skortur. Byrja. Byrja. Vasi. Vasi. Jarðvegur. Jarðvegur. Engin. Engin. Rómantísk. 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 Flókið. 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 Klefi. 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 Mars. Mars. Mars.
Mars. Eiður. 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 Yngri. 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 Pakki. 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 Sveifla. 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 Rulla. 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 Starfsfólk. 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 Rómantísk. Rómantísk. Flókið. Flókið. Klefi. Klefi. Mars. Mars. Eiður. Eiður. Yngri. Yngri. Pakki. Pakki. Sveifla. Sveifla. Rúlla. Rúlla. Starfsfólk. Starfsfólk. Sett. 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 Heiðarlegur. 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 Íbúð. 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 Fyrirtæki. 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 Tækni. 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 Frekar. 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 Skartgripir. Skartgripir.
Skartgripir. Skartgripir. Met. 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 Útskýra. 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 Sett. Sett. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Íbúð. Íbúð. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Tækni. Tækni. Frekar. Frekar. Skartgripir. Skartgripir. Met. Met. Útskýra. Útskýra. Aftur. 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 Hátt. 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 Ættingi. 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 Klárt. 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 Himinn. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Ferð. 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 Vonsvikin. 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 Skipstjóri. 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 Efni. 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 Aftur. Aftur. Hátt. Hátt. Ættingi.
Ættingi. Klárt. Klárt. Himinn. Himinn. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Ferð. Ferð. Vonsvikin. Vonsvikin. Skipstjóri. Skipstjóri. Efni. Efni. Stöng. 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 Menta. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Skína. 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 Lána. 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 Þjóð. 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 Eiturlif. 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 Átak. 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 Berg. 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 Sljór. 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 Stöng. Stöng. Menta. Menta. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Skína. Skína. Lána. Lána. Þjóð. Þjóð. Eiturlif. Eiturlif. Átak. Átak. Berg. Berg. Sljór. Sljór.
Bending. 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 Dómari. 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 Fara. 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 Eðli. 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 Sal. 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 Þyngt. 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 Hlut. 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 Málfræði. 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 Kasta. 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 Rust. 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 Bending. Bending. Dómari. Dómari. Fara. Fara. Eðli. Eðli. Sal. Sal. Þyngt. Þyngt. Hlut. Hlut. Málfræði. Málfræði. Kasta. Kasta. Rust. Rust. Þótt. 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 Hæpni. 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 Tengja. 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 Kröku. Kröku. Kröku.
Krukku. Raunverulegt. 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 Reynsla. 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 Birtast. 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 Ákæra. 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 Samningur. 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 Frelsi. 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 Þótt. Þótt. Hæfni. Hæfni. Tengja. Tengja. Krukku. Krukku. Raunverulegt. Raunverulegt. Reynsla. Reynsla. Birtast. Birtast. Ákæra. Ákæra. Samningur. Samningur. Frelsi. Frelsi. Tvöfalt. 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 Tjáu. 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 Vængur. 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 Skifta. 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 Áskorun. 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 Auður. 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 Vafi. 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 Slaka á. Slaka á.
Slaka á. Slaka á. Skjóta. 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 Tefja. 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 Tvöfalt. Tvöfalt. Tjá. Tjá. Vængur. Vængur. Skipta. Skipta. Áskorun. Áskorun. Auður. Auður. Vafi. Vafi. Slaka á. Slaka á. Skjóta. Skjóta. Tefja. Tefja. Náttúran. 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 Rant. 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 Hápunktur. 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 Meða. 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 Röð. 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 Dómi. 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 Undirstöðu. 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 Tyggja. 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 Reikistjarna. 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 Kanski. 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 Náttúran. Náttúran. Rant. Rant. Hápunktur.
Hápunktur. Meða. Meða. Röð. Röð. Dómi. Dómi. Undirstöðu. Undirstöðu. Tyggja. Tyggja. Reikistjarna. Reikistjarna. Kanski. Kanski. Minka. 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 Mikill. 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 Hætt. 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 Óvinur. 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 Mikilvægt. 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 Augnablik. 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 Risastort. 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 Stormur. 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 Listi. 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 Útbreitt. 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 Minka. Minka. Mikill. Mikill. Hætt. Hætt. Óvinur. Óvinur. Mikilvægt. Mikilvægt. Augnablik. Augnablik. Risastort. Risastort. Stormur. Stormur. Listi. Listi. Útbreitt. Útbreitt.
Sápu. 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 Heil. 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 Eyðimörk. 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 Herra. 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 Mikið. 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 Latur. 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 Svara. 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 Engill. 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 Festa. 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 Dagbók. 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 Sápu. Sápu. Heil. Heil. Eyðimörk. Eyðimörk. Herra. Herra. Mikið. Mikið. Latur. Latur. Svara. Svara. Engill. Engill. Festa. Festa. Dagbók. Dagbók. Þögn. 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 Einmitt. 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 Saltur. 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 Endurskoðun. Endurskoðun. Endurskoðun.
Endurskoðun. Blása. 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 Góðgerðarstarf. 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 Gera. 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 Æsku. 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 Fylgja. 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 Gildi. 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 Þögn. Þögn. Einmitt. Einmitt. Saltur. Saltur. Endurskoðun. Endurskoðun. Blása. Blása. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Gera. Gera. Æsku. Æsku. Fylgja. Fylgja. Gildi. Gildi.